Relasiona ho promesa ne'ebé hato'o husi koordenadór Gabinete Autoridade RAEOA iha Dili, Nilton Pereira, ba estudante Oekusi oan sira katak, estudante sira sei fila ba Oekusi segunda, loron 31 fulan Maiu ne'e. Tanba ne'e, Front Masis Timor-Leste ameasa sei halo asaun hasoru koordenadór Autoridade RAEOA iha Dili ne'e, bainhira la kumpre nia desizaun ne'e. No atu kompromete iha ne'e, ha'u Miguel no hotu kolega hotu ne'e, aban tanba xefe gabinete maka diálogu ona fó desizaun katak kompromete katak aban sira arranka, mas aban arranka, ami organiza, ami kesi xefe gabinete laran, ami kesi ita-nia iha portaun ne'e. Ami kesi ita-nia, ami video call ba Sinu Banu, atu foti desizaun, foti desizaun klaru, ami foin kore xefe gabinete, ami kesi nia ne'e, to'o Sinu Banu foti desizaun. Ami kesi nia portaun ne'e. Kesi nia liman hotu, kesi nia liman ami hasa jus. Kesi nia tiha, hotu ami video call ba Sinu Banu maka fó hasa nia. Tanba la halo povu terus ne'e. Horisehik xefe gabinete mai ami duni nia, horikalan ami duni nia. Ó sees tiha, ó sees Oekusi oan ida, ó haree inan-aman sei terus, to'o ba ne'e kesi kabun modo la iha han itu maran de'it, estômagu orang, ó mai ke, hem kafé, asik-asik fali. Ne'e xefe gabinete la iha kapasidade, la iha morál. Loloos ne'e ó mai preokupa inan-aman sira, ó konvense señór Sinu Banu para atu foti desizaun. Hasai inan-aman sira para fila ba. Labele hiku ane, halo fali inan-aman sira toba, kuaze semana tolu, semana rua ne'e, terus han itu maran de'it, modo la iha, depois la kria kondisaun. Hanesan xefe gabinete la kria kondisaun buka fatin para ita inan-aman sira toba la iha, toba iha rai de'it, estômagu balu kona tan, lakleur balu basa tan, koitadu. Ita ukun an saugati de'it. Halo ita povu terus uluk malae mutin. Halo ita inan-aman sira atan, Indonézia halo atan. Ne'e labele ukun an ba akontese ne'e. Aleinde ne'e, Movimentu Universitáriu Timor-Leste mós promete sei halo asaun hasoru governu, bainhira la haruka estudante sira fila ba Oekusi. Segunda agora, dia 31 de maio, tenke transporta ona sira-ne'e ba Oekusi. Se lae maka hakarak lakohi, movimentu MUTL hamutuk ho organizasaun seluk-seluk prontu atu halo asaun, mezmu ke situasaun serka sanitária. Kestaun mak ida-ne'e, tanba ita-nia hakarak ema hotu-hotu tenke hetan tratamentu ne'ebé adekuadu. Koordenadór Gabinete Autoridade RAEOA iha Dili hateten, nia prontu simu preokupasaun ne'ebé hato'o husi estudante sira. Ha'u-nia maluk sira kala iha situasaun nervozu hela, ha'u simu de'it, ha'u prontu 24 horas, ne'e ema hotu kuandu halo krime ne'e tenke prosesu tuir be, ba sá, tuir lei ne'e. Ha'u sente ida-ne'e, ha'u sente ha'u-nia maluk sira nervozu hela, ita labele hola fali. Lae. Sin, ha'u sente ha'u nunka atu, ha'u liman kona. Ha'u hatene ho di'ak, ha'u simu sira ho di'ak, ami koordena malu ho di'ak, ne'e mak agora ita bele transporta ita-nia ema sira. Tuir informasaun ne'ebé mak GMN asesa, totál estudante hamutuk 900 resin, maibé atu desloka ba Oekusi faze primeiru hamutuk 80, no etapa ba dala rua sei aumenta. Estudante 80 submete ona ba teste rastreiu. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN.